Jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan informasi terbaru. Penyebab burung mengabaikan atau merusak sarangnya. 1. Stres terhadap lingkungan sekitar. Ketidaknyamanan itu bisa dipicu oleh suhu di dalam kandang terlalu panas, pengap, berbau, atau kondisi lingkungan di sekitar kandang terlalu berisik dan kehadiran binatang seperti tikus, kucing, tokek, dan lain-lain. Burung bisa merasa terganggu. 2. Kandang terlalu sempit. Kandang koloni yang terlalu sempit menyebabkan suasana tak nyaman, sehingga terjadi pertikaian di antara penghuninya. 3. Kandang berisi pasangan sesama jenis. Harus ada kepastian bahwa dua burung yang dimasukkan dalam kandang tersebut memiliki jenis kelamin yang berbeda, jantan dan betina. Jika tidak, burung tak akan pernah bertelur selamanya, karena keduanya sama-sama jantan atau sebaliknya. 4. Telur yang dierami infertil. Penyebab telur infertil juga beragam, mulai dari faktor genetik yang diwarisi dari salah satu induknya, penyakit, faktor umur, terlalu tua, kekurangan gizi, dan sebagainya. Itulah beberapa penyebab burung mengabaikan atau merusak sarangnya. Jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan informasi terbaru. Semoga bermanfaat.